Baengh orn mbuo yietc zungv Iu-Mienh mienh muoz doic yiem gormx naaiv lungh ndiev oc. Ih hnoi naaiv se Janx nyei 3 hlaax 25, 2023, mbuo Mienh nyei se 2 hlaax 16. Lengc jeiv nyei duqv gapv norm video fungx faaux naaiv bun taux mbuo mienh muoz doic ndorm zinh zouv hmuangx duqv haaix dauh eix duqv zuqc muangx aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Laengz zingh gau dangc wuov nyaanh fin-gorx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Sacramento, California, zunh duqv kuv waac daaih bun mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Norm video naaiv se haiz fin-gorx gorngv taux baengc zingh nyei jauv-louc liuz, aengx caux lungh ndiev jorm nyei jauv-louc, aengx caux jienv mbenc cing-mengh zipv oc. Mbenc norm zipv se Janx nyei 4 hlaax saeng-cietv, 2024, mbuo Mienh nyei se 2 hlaax 29 oc. Yiem dangc wuov nyaanh fin-gorx nyei biauv-nqaang hnangv nor mbuox mienh muoz doic mbuo duqv hiuv oc. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo yiem fatv yietc zeiz, yiem go yietc zeiz, eix duqv zuqc mingh nziaauc aqv, lomh nzoih caux jienv mingh nziaauc oc. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo mv gaengh mingh jiex fai mv hiuv duqv ที่อยู่ nor se tov daaih lorz yie yietc duqv nyei oc. Yie dangc naaic dorngh yiem naaiv Sacramento. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo, lomh nzoih zungv baengh orn. Mangc gaax dih hnoi mbuo daaih maaih naaic faang buangh fai oc. Jiex naaiv daaih ih hnoi maaih ziangh hoc nongx nyei, liuz se aengx tengx Tin-Hungh mbuo zunh deix waac daaih bun taux ninh fun-faqv nangh nyouz mv gorngv yiem norm deic-bung. Se gorngv taux naaiv baengc zingh nyei jauv aqv. Ih ndorm ninh gorngv taux bun mbuo muangx nyei jauv, jiex hnyangx daaih nyei jauv ninh se yaac daaih aengx mbuo ganh naaiv, mbuo ganh naaiv deic-bung. Liuz zoux daaih ninh ziouc mv nangc maaih hinc hnyouv daaih oc. Mbuo nyei Tin-Hungh naaiv se hnangv nor gorngv deix bun mbuo yietc zungv. Liuz ziouc gau a'ndorm naaiv ninh daaih duqv haiz deix nyei waac aqv. Zuqc naaiv ninh dorh mbuo daaih, yie mbuo koi norm wuic nor, koi norm wuic yiem naaiv feix koiv luangh hungh nyei dinc naaiv nor, ninh mbuo nyei heuc Juov Longh Dinc nor, norm longh norm dinc naaiv ninh gorngv Juov Longh Dinc nor. Aqv, koi naaiv daaih liuz nor, naaiv koi hungh gorngv mbuox yie, mbuo naaiv baamh gen hnangv haaix, ninh mbuo ninh baamh gen naaiv mbuo, ninh mbuo oix zuqc mbaang. Ninh gorngv hnangv haaix yaac mbaang oc. Ninh nyei waac ninh gorngv aqv, mbuox yie hnangv nor, aqv, mbaang nziouv mbaang zaih mv haih gaengh haih gorngv. Aqv, ih ndorm ninh nyei waac ninh gorngv taux, aqv, gorngv taux mbaang nyei jauv, naaiv lungh ndiev naaiv ndau mbaang ndau biopv aqv oc. Ninh gorngv hnangv nor, weic zuqc naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev. Ninh mbuo yienc lungh ndiev naaiv, ih ndorm ninh gorngv nyei jauv naaiv hnangv nor mbuox taux mbuo fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, zanc naaiv liuz gorngv taux ih ndorm yie mbuo ประชุม koi norm wuic nyei gorngv taux nyei jauv, mbuo naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv. Aengx gorngv deix, aengx gorngv taux mbuo heuc ninh, aengx heuc mbuo fun-faqv naamh nyouz oc. Mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, naaiv ninh fun-faqv naamh nyouz mv yiem Janx-Taiv Janx-Laauv yaac zeiz, yiem haaix yaac zeiz, ninh fun-faqv oc. Naaiv lungh ndiev yienc aqv. Ninh nor mbuo, mbuo maaih พอดี maaih งาน nyei dorngx mbuo cin-maanc mv dungx mingh oc. Ninh mbuo benx mv dauh mienh naaiv, ninh mbuo bieqc mienv bieqc mv jienv deix mienh, ninh mv gunv. Haaix dauh mbuo nongx yaac baac domh mienh diex maac mbuo gorngv gorngv mingh naaic, ninh mbuo dungx jauv mienh naaiv, dungx deix janx-doqc naaic, dongh naaic ninh mbuo mienv bieqc jienv. Naaiv mbuo buonv haaix ndau camv jiex naaic, mbuo mingh buonv naaic, mbuo buonv jienv bieqc, buonv jienv mborqv jienv mingh, buonv jienv mingh, ninh mv gunv mienh nongx mienh nyungc. Aqv, ninh mbuox taux dien taux naaiv Tin-Hungh, ninh se korv-lienh taux mbuo fun-faqv, aqv, dien mbuo, aqv, heuc cin-maanc mv dungx mingh. Ninh gorngv mingh mbaah nyei dorngx, mingh งาน nyei dorngx naaic, mienh camv nyei dorngx naaic mv dungx mingh. Gorngv mienh camv nyei dorngx mingh naaiv, naaic ninh haih benx nyungc mienh cuotv daaih, guaih buonv jienv mingh aqv. Buonv zuqc mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz nor oc. Ninh gorngv hnangv nor, dien mbuo yietc zungv, ninh gorngv hnangv naaic, naaiv mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv. Weic zuqc hnangv nor yienc mbuo naaiv baamh gen naaiv, ninh mbuo maaih deix mienh doqc njiec daaih bieqc jienv ninh mbuo, ninh mbuo guaih buonv jienv mingh aqv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv ih ndorm nyei jauv. Gorngv taux baengc nyei jauv, maaih taux mbuo baengc zingh jauv, mv deix siang-baengc oc. Siang-baengc naaiv ih ndorm nyei gorngv nyei jauv, Tin-Hungh gorngv zuqc mbuo buang zuqc baengc mv baac haih zuqc haih bieqc nyei. Cin-maanc mbuo gorngv mv dauh mienh naaiv zuqc nyungc baengc, mbuo cin-maanc mv dungx mangc. Mangc aqv bieqc zuqc mbuo nyei m'zing aqv. Haih bieqc m'zing, mv zeiz bieqc zuqc baengc. Mbuo buang jienv zuqc baengc mv baac bieqc mbuo nyei m'zing nyei. Ninh gorngv aqv, nyungc baengc naaic. Zuqc nor naaic bieqc nyungc baengc naaiv benx naaiv hnangv ninh gorngv, hnangv da'yietv loz gorngv wuov, nziaamv nqaai caux mungh longh baengc wuov nyungc baengc wuov. Gorngv hnangv mbuo kapv jienv cie mingh naaic, oix mv hiuv ninh za'naaic mv hiuv mi'aqv, za'naaic mv hiuv duqv mienh mi'aqv. Benx nyungc baengc. Ninh gorngv zanc naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac hnangv naaic gorngv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv baac mbuo mingh haaix ndau mv sic jiex duqv zanc norm yienh oc, norm Tin-Hungh yienh naaiv gapv duqv deix baengc zingh jauv. Mbuo mingh haaix oix zuqc gan jienv mbuo nyei sin. Hnangv yie gorngv nor, naaiv dongh dauh mienh benx nyungc baengc mv baac mbuo mangc yietc duqv nyei. Gorngv mbuo mv maaih norm yienx, mv maaih norm ga'naaiv naaic, mbuo mangc mv duqv. M'dauh mienh naaic benx nyungc baengc naaic, mangc ninh naaic ninh za'naaic bieqc haih bieqc zuqc gauh seix deix COVID. Wuov COVID naaic ninh haih congx hnangv, nyungc naaiv mangc ninh haih bieqc m'zing aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Yie se gorngv deix dien jienv naaiv bun mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx nyei naaiv mingh mbuo haiz jienv mingh lorqc, camv jienv mingh. Mienh naaiv, mbuo naaiv baamh gen, yie Tin-Hungh ih ndorm aengx dimv taux mbuo nyei baamh gen, mbuo naaiv yiem naaiv, mbuo naaiv yaangh gen naaiv. Zuqc hnoi naaic, nzuonx seix nyei daic nyei, mbuo se gorngv mienh waac, mbuo gorngv nzuonx seix nor maah. Janx Tin-Hungh ninh gorngv naaic daic nyei jauv hnangv, yienc lungh ndiev nyei jauv aqv. Gauh camv jiex yungz nyei mienh. Yungz aqv maiv ndongc daic nyei camv. Zuqc naaiv yungz nyei zungv maiv ndongc daic nyei mienh camv jiex hnangv nor oc. Weic zuqc hnangv nor mbuo mienh naaiv haih zitc jienv njiec aqv. Hnangv nor, Tin-Hungh gorngv nyei jauv hnangv naaic bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh hiuv liuz, mbuo zuqc สำคัญ jiex mbuo nyei gorngv wuov buonv-sin oix zuqc za'gengh oix zuqc geh jienv ninh, liuz ninh deix baengc zingh jauv daaih mbuo daaih haih njoux duqv ninh mienh maanh baeqc fingx oc. Hnangv nor nyuoz zuqc deix mbuo gorngv, yie mbuo buov jienv hung yaac haih zuqc yie mbuo naaic weic zuqc mbuo maiv ei ninh. Naaiv ninh mbuo lungh zaangc bun daaih nyei baengc, bun daaih nyei baengc nyei jauv. Lungh zaangc aengx faanv njiec daaih nyei baengh maanh nyei jauv hnangv nor. Mbuo naaiv baamh gen naaiv hnangv yie gorngv nor, baamh gen yaac haih, aengx haih faanv, mbuo naaiv baeqc fingx mienh maanh yaac haih faanv weic zuqc haaix nyungc lungh ndiev yienc. Yienc daaih zuqc hnoi mbuo daaih duqv njien-youh. Deic-bung ziouc dingh aqv. Jiex hnoi yie daaih gorngv yie mbuo mbiuv jienv nyei ziouc dingh hnangv nor. Yie gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Gorngv taux lungh aqv, jorm ov, ih hnyangx jorm haic ov, mbuo gunv muangx jienv oc. Mbuo gorngv yie mbuo gorngv waac mv zien, mbuo muangx jienv. Ih hnyangx naaiv jorm jiex lungh ndiev, mv maaih yietc hnyangx ndongc ih hnyangx. Ih hnyangx jorm, dieh hnyangx aengx gauh jorm. Mv baac mbuo borqv nzoih domh mienh japc zaangv, mv deix mv jorm, mbuo yiem duqv nyei. Hnangv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh haiz jorm gau, mv baac mbuo ganh haiz yiem duqv. Weic zuqc haaix nyungc? Zuqc nyungc mbuo Tin-Hungh ninh borqv jiex japc zaangv, borqv jiex domh mienh. Mv deix naaiv ninh jorm mv baac hnangv doqc nor, yiem duqv jorm yaac yiem duqv. Mienh yiem mv duqv, mbuo yiem duqv nyei nor oc. Ninh nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv. Se tengx ninh zunh daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Se daaih zuqc gorngv wuov maaih a'zanc maaih mienh gorngv wuov Tin-Hungh ninh nzuonx yaangh daaih weic zuqc ninh goux jienv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv hnangv loz-hnoi aqv, mienh gorngv wuom yiemx daaih mbuo, mienh gorngv zutc nzengc liuz ninh aqc duqv zeix haic. Ninh mienh maanh baeqc fingx liuz oix zuqc ei jienv ninh. Wuov nzunc hnoi daaih doqc duqv mbuo mv deix mienh yiem naaiv baamh gen. Mv lauh mbuo mienh naaiv caux buoz-miuh, naaiv buoz-miuh naaiv i muoz mbuo naaiv dorn bung, yie loc gorngv wuov, ih ndorm yie gorngv taux aqv, buoz-miuh naaic sieqv bung, mbuo dorn bung oc. Se gorngv deix jienv naaiv. Liuz buoz-miuh mv baac a'zanc ninh mbuo hiuv aqv, hiuv duqv ninh mbuo nyei hungh mbuo duqv cuotv haaix norm dorngx. Ninh mbuo dim jienv nyei, janx buoz-miuh a'zanc aqv. Yie mbuo hiuv duqv aqv, janx buoz-miuh dim jienv aqv hnangv nor. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo hungh mv baac cuotv seix daaih. Cuotv daaih mbuo duqv yiem haaix norm dorngx, ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv caux mbuo mienh juangc nyei hungh nyei jauv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv nyei naaiv baamh gen, yie mbuo duqv hiuv nyei jauv aqv. Yie se douc deix daaih jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv hnangv nor. Waac dauh yie se gorngv deix jienv naaiv. Liuz nzunc hnoi yie gorngv deix naaiv baengc jauv nyei สำคัญ haaix nyungc oc. Baengc zingh jauv naaiv mbuo ganh mv hiuv hnangv. Naaiv hungh jaa ninh mbuo janx naaiv hiuv camv aqv lorqc, hiuv camv aqv. Gorngv daaih mbuo gamh nziex hnangv. Naaiv se daaih hnangv nor gorngv deix bun mbuo yiem naaiv mingh mbuo ganh muangx jienv mingh. Yie mbuo yietv zunh daaih nyei jauv liuz, baengc zingh za'gengh cuotv daaih hnangv nor gan jienv mingh aqv. Yie se gorngv deix jienv ih ndorm maiv duqv buatc hnangv naaiv oc. Yie se gorngv daaih ih ndorm mbuo mienh nyei naaiv 2 hlaax 15 ih hnoi se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv dauh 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 haiz liuz ei jienv Tin-Hungh, mv daaih noic duqv daaih yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Yie se gorngv deix jienv naaiv buangh mbuo liuz, gorngv taux mbuo nyei, yie bieqc taux mbuo nyei zipv nyei jauv. Mbuo norm zipv yie baac yie funx jienv gorngv yie maiv zoux aqv nor, ih ndorm yie baac gorngv yie suiv ninh njiec daaih liuz, Tin-Hungh gorngv ninh fun-faqv yaac buatc maiv deix nangc dongh hnyouv daaih liuz nor, ninh gorngv yie tuix ninh njiec daaih liuz, yiem tuix ninh njiec daaih liuz ninh mv gorngv mbuox yie liuz, yie daaih zuov taux ih ndorm ninh aengx gorngv aqv, gorngv taux ninh gorngv oix zuqc zoux aqv. Mbuo zuqc zoux nyei nor, oix zuqc zoux norm ceix mengh zipv naaiv, se gorngv bun mbuo yietc zungv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei, mbuo ndau fiuv ziuh nyei, mv baac yie mbuo yiem naaiv orn tengx jienv mbuo yietc zungv naaiv, mbuo benx zuqc mbuo nyei hungh yiem zuqc naaiv daaih, yiem zuqc naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih liuz nor, mbuo zuqc orn yaac lemh mbuo nyei orn, mbuo yietc zungv mbuo 12 fingx mienh, ninh nyei fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Haiz liuz, mbuo zuqc zorngh hnangv yie gorngv nor, domh nzoih oix zuqc laengz zingh yie mbuo orn yaac mbuo zuqc torc jienv. Mbuo nyei ong-taaix yaac zungv daaih. Hnangv gorngv ninh nyei hungh njiec zuqc haaix norm dorngx ni, mbuo nyei ong-taaix naaic ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo oix zuqc mingh njoih nyei, oix zuqc yietc zungv mingh buangh ninh, buangh mbuo nyei hungh, buangh mbuo mienh hungh naaic. Se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv zuqc hnoi yie mbuo daaih mv haih fungc njaamz oc. Yie mbuo daaih zuqc yietc zungv mbuo 12 fingx mienh, yie mbuo buatc zuqc tengx mbuo orn nzengc mingh hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv. Gorngv taux mbuo, aengx gorngv taux mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Aa, meih mbuo mienh muoz doic haiz liuz yaac mv dungx la'kuqv oc. Aa, yie mbuo dongh naaiv janx nyei wuov ที่ 7 wuov hnoi oc. Aa, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Aa, mbuo mienh nyei nyeic hlaax 29 oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv nyeic hlaax 29. Jangx jienv mbuo mienh nyei oc. Yie se naaiv gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz meih mbuo daaih diem jienv mbuo nyei zinh zeiv. Aa, mbuo yietc dauh mienh mbuo nyei jaa-fin dorh 360 gorngx zeiv oc. Mbuo yaangh mienh mv zuqc nungx oc, mv zuqc nungx mbuo jaa-fin hnangv. Aa, se gorngv deix jienv naaiv hlo faix mbuo ngoic zouv ni, mbuo ngoic zouv domh mienh diex maac nyei jaa-fin hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv, aa, mbuo ganh diem jienv daaih oc. Aa, yie mbuo mv bun mbenc jienv tengx mbuo zoux tengx mbuo orn. Aa, ziouv mbuo 12 fingx mienh, aa, se gorngv deix jienv naaiv buangh mbuo, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Aa, mbuo dauh haiz liuz aqv, aa, yiem yie naaiv, aa, mv zuqc hnoi mbuo laaic duqv maaih deix gorngv yiem zuqc jiex siang-dorngx naaic. Naaiv ninh mbuo maiv nangc dongh hnyouv daaih liuz naaic, yiem maiv haih yiem. Haih yiem jienv naaic mbuo orn jienv ong-taaix nyei zouv. Mbuo zuangx mienh 12 fingx mienh nyei zouv orn jienv naaic dangh ninh mbuo yaac maiv dingh torqv daaih naaic aqv. Mbuo suiv faaux suiv njiec mingh ong-taaix zouv naaic maiv haih suiv duqv nor. Tin-Hungh gorngv, aa, mbuo orn dingc aqv. Aa, hnangv nor, aa, ninh nyei, aa, yie se daaih zoux deix naaiv mbaengx nyotc nyei naaiv yiem naaiv loz-dorngx. Aa, mbuo pa'hnyangx daaih orn naaiv, ih hnyangx yaac aengx orn naaiv oc. Yie se gorngv deix bun mbuo, aa, mbuo maaih deix mienh muoz doic haiz gorngv se mbuo maaiz duqv ndau daaih yaac mv youz jiex dorngx jangv wuov naaic. Aa, zuqc nor dorngx jangv nyei mv baac mbuo mienh muoz doic yaac mv nangc bieqc hnyouv daaih nor, mbuo Tin-Hungh naaiv haih yiem, mv haih yiem norm dorngx. Aa, se daaih gorngv deix jienv naaiv, mv nangc zeiz ninh miuc mingh nor ninh mv haih yiem aqv. Aa, heuc yie suiv njiec daaih aqv, yiem, daaih nqaang njiec daaih yiem jienv loz-dorngx. Liuz meih mbuo mienh muoz doic haiz liuz daaih njoih nyei naaiv loz-dorngx oc. Aa, orn naaiv hnangv pa'hnyangx nor orn naaiv. Aa, se gorngv deix jienv naaiv bun taux mbuo yietc zungv dauh haiz liuz, dauh dauh diem jienv oc. Zinh zeiv hnangv jiex gorngv nor, aa, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Mbuo nyei ong-taaix jaa-fin nyei zinh zeiv aac. Aa, se gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo yietc zungv daaih hlo fiuv faix haiz liuz, aa, mbuo dauh dauh zipv jienv muangx oc. Naaiv gong-daqv nyei jauv, mbuo tengx jaa-fin orn mouh ceix dinc nyei jauv. Aa, se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv. Liuz mbuo orn jienv mouh tengx ninh mbuo jaa-fin, ninh mbuo duqv baengh orn, mbuo yaac duqv kuh yiem, mbuo yaac duqv gong-daqv duqv zeqc buonc, mbuo dorn-jueiv yaac guai. Aa, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, dauh dauh ei jienv naaiv hnangv nor. Baac dauh ih ndorm yie se gorngv deix loz-cou an jienv naaiv. Jiex naaiv daaih laengz zingh gau, ndau wuov mienh muoz doic yiem ngaanc Taiv deic-bung bun jienv zinh nyaanh taux naaiv daaih zoux gong-daqv. Laengz zingh Leiz Fuc Luangh oc. Ndiev Merced tengx dorh daaih taux Merced daaih liuz, dangc sux siouc yiem Merced fungx taux naaiv dangc wuov nyaanh fin-gorx nyei dorngx daaih bun jienv ninh oc. Se haaix nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Ov, ih hnoi naaiv mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung oc. Janx-Taiv deic-bung dauh naaiv Zeux Zanc Hinv, horpc jaa ninh mbuo bun daaih nyei nyaanh yiem naaiv ih hnoi daaih taux yie กาญจนบุรี oc. Ninh fungx duqv taux nyaanh taux yiem naaiv, naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ih hnoi Tin-Hungh duqv zipv jauv oc. Meih gong-daqv ih hnoi meih fungx bieqc naaiv Tin-Hungh miuc. Ih hnoi yie mbuo 3000 mbaatv naaiv yie ih hnoi duqv zipv jienv aqv. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv meih. Maaih gong-daqv nongx yaac zeqc buonc nongx. Ih hnoi meih gong-daqv fungx bieqc naaiv Tin-Hungh miuc. Tin-Hungh ziux gunv ziux goux meih mbuo horpc jaa daaih naamh fiuv nyouz oc. Ih hnoi meih gong-daqv yaac nongx, zeqc buonc yaac nongx. Yiem naaiv mingh bun mbuo zornc jiem zornc nyaanh yaac duqv. Mbuo jueiv lorz gong lorz ndiangx lorz ndeic yaac duqv, zoux hnyouv yaac duqv, doqc sou zoux hnyouv yaac duqv oc. Ih hnoi yiem naaiv mingh Tin-Hungh buang joux waac bun mbuo fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh bun mbuo baengh orn, domh mienh tongx nimc dorn-jueiv. Ndau wuov dorn-jueiv yaac tongx nimc mbuo domh mienh yie nyaangh nyei en zingh buoqc mouz oc. Yiem naaiv mingh ninh gorngv hnangv nor bun mbuo yietc zungv, gorngv wuov gong-daqv, gorngv wuov zeqc buonc taux daauh dieh mbuo taux laamz. Ih hnoi nyaanh yie duqv zipv jienv aqv, bieqc naaiv Tin-Hungh miuc oc. Ih hnoi duqv zipv jienv mbuo gong-daqv nongx haic aqv. Hnangv nor oc. Fuc Luangh fungx daaih, wuov dauh Ziouv naaic, Ziouv Zanc Hinv, Zanc Hinv. Fuc Luangh fungx daaih nor oc. Dorh daaih naaiv, ih hnoi ninh dorh daaih, yie duqv fungx taux naaiv daaih, naaiv Fuc Luangh dorh daaih naaiv zipv jienv, yie ninh fungx taux yie naaiv daaih. Se gorngv deix jienv naaiv bun meih duqv hiuv oc. Naaiv dauh naaiv Zeux Zanc Hinv naaiv, meih horpc jaa nyei nyaanh yietc zungv ih hnoi yie duqv zipv jienv bieqc naaiv. Laengz zingh camv oc bun meih dauh dauh, bun mbuo hmuangv doic dauh dauh baengh orn. Tin-Hungh borqv nzoih mbuo domh mienh japc zaangv bun jienv meih mbuo. Yaac ninh bun jienv mbuo Tin-Hungh fingx cokv ziux nzoih meih mbuo horpc jaa nyienh guv daaih naamh fiuv nyouz, bun mbuo yiem naaiv mingh dauh dauh bun mbuo baengh orn, bun mbuo zornc nyaanh gapv duqv camv. Yiem naaiv mingh zoux gong zoux hnyouv yaac hungh jaa yaac eix, bun mbuo gorngv hnyouv hungh jaa yaac eix mbuo oc.